Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Maske sithetheni ke baphulaphuli ke ngedebi le yangecawe, njengoba niyazi ukubana ke ezi tim zombini zezaphumla kusenzeni into yokubana ke abaqeqeshi bobabini bakwazi ukwenza itim yabo bepholile, kungabikho mntu uzothi mna ngolesithathu ndaye ndadlaliswa omnye akadlaliswa. Ukusukela nje ngempela veki kuye kwathiwa mawaphumle la madodanyana alungisele into yokubana ke azawudibana phaa ngecawe. Qude maneke mani zindala zombini, ngoba iOrlando Pirates iya phaa kulaa debi iphumelele idebi yokuqala apha umlenze wokuqala apha kule ligi. iKaizer Chiefs ke iya yona inomsindo, ifuna ukubuyisa izitya. Mandinikhumbuze baphulaphula into yokubana ke phaya kwisizini ephelileyo ezi tim zidlale kanje. iOrlando Pirates iye yaphumelela eligini, kanti izawudlala ifinal ke kwiveke zayo neKaizer Chiefs. Yafika iKaizer Chiefs phaa kwifinal ke yaphumelela. Into ethetha ukuthi ke awukwazi kugqiba ngedebi, awukwazi ukuthi kwawubethwe yiphi kuye kweyiphi. Ezi tim zombini imetshi yazo ilawulwa ngumdlalo wazo phaa ngaphakathi ebaleni. Ungabothi xa ubona iKaizer Chiefs nendlela iperforma ngayo uyi-undermine, ugqibe ngayo into yokubana phaa kwidebi iza kubethwa. Ungabothi xa ubona iOrlando Pirates izinto zingayihambele kakuhle ugqibe phaa kwidebi into yokubana ke izawubethwa. Ingangenzeki loo nto. iOrlando Pirates ke ihleli phaa kwiposition 1 ifuna ukubethelela isikhonkwane phaa ngecawe, kwenze into yokubana ke iSundowns ingasondeli nakancane. iKaizer Chiefs ke ifuna ukubuyela eAfrika, iyawumdinga la 3 points wangecawe. iMamelodi Sundowns ithandaza into yokubana ke iKaizer Chiefs ibambe iOrlando Pirates okanye ibethe iOrlando Pirates. Uyayibona le nto idlalwa apha kule season into yokubana inzima kakhulu. Ungacinga uba ke uyibale iKaizer Chiefs uthi uyibeka ngaphandle, kanti iKaizer Chiefs kumele uyifake, ngoba ezi tim zombini Orlando Pirates ke neSundowns zixhomekeke apho Kaizer Chiefs umkhombandlela wazo wokubana ke yeyiphi na efuna le ligi. iKaizer Chiefs ngokuyona yona izawugqiba phaa ngecawe into yokubana le ligi ibheka kweliphini icala. Ndifuna ukuthi ke baphulaphula ke iKaizer Chiefs ke iqule yaligangatha, uzothi ga ngoku asikeva injuries. Amakhwenkwe phaa ayalungiselela, futhi abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke babhizi behlabe senyuka belungisa isquad ke esiluqelimba. Sinethemba lokubana ke abazubhuda kule game scheme basisete ngendlela engeyiyo, bazawufaka abadlali ngendlela okuyiyo, bangayilenzi phutha kule game baqalise Nkosi Ndiphile Ngcobo kula midfielder ngecawe, bangalenzi phutha. Akadingekali phaa aqale la mdlalo, kudingakala uNdlovu noMabuye phaa kwesasisu, afake uMdudu Sitshabalala, afake phaa uLelepo, afake phaa uDuba, afake phaa uFlavio Silva kwi-right back, afake uMonyane kwi-left back, afake uCross kwi-centre back zakhe, afake uMiguel, afake phaa uEden McCarthy. Ndicinga uba ke wobe ke usibophile ke xa enze kanjalo ezipaleni ke ngenene ibe nguBrandon Peterson. Baphulaphula ke khanike ningene nani ke nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.